Dwi dewis Bangor oherwydd dwi'n byw yn lleol a dwi eisiau gweithio yma pan dwi wedi gorffen y cwrs yma. So, da ni newydd gorffen modiwl anatomy a da ni dal yn gwneud modiwl physiotherapy practice a da ni'n gwneud y modules yna yn y stafell newydd yma sydd efo equipment newydd i gyd a jyst yn ni sy'n defnyddio stafell yma am y cwrs. Da ni'n cael y practicals yn fama, so da ni gyd yn gweithio ar ein gilydd i wneud yr anatomy practicals a falle. Da ni'n gwneud pethau o musculoskeletal, i pethau ar y lungs a'r calon hefyd. Mae cwrs yn strwythur fel, ydych chi ddim yn cael lectures normal, ydych chi'n ymateb cwestiwn cyn i'r sesiwn a ydych chi'n siarad am yr ateb ydych chi wedi ffeindio efo pawb a gweld beth mae pawb arall wedi ffeindio. Mae'n mwy diddorol jyst na cael rhywun yn siarad atoch chi mewn lecture. Mae yna fel ystafell penodol i ni fel physiotherapist, students. So mae llawn o fel, mae yna treadmill yma, mae yna lot o plinths, balance equipment, gym balls, pethau fel yna. Dwi'n mwynhau practicals ar hyn o bryd. Maen nhw'n gwahanol, maen nhw'n full-on, maen nhw'n gret. Da ni'n dysgu lot yn y practicals hefyd. Da ni'n dysgu lot off ein gilydd hefyd, dim just off y lectures. Mae personal tutor fi yw Jerry, a mae'n gret. Mae drws o hyd ar agor i ni jyst cyda fewn a siarad efo amdan bywyd neu amdan y Mhrifysgol efo fo. Mae'r lectures hefyd yn gret, maen nhw mor... Mae'r drws nhw ar agor hefyd iddyn ni jyst siarad amdan rhywbeth. Da ni am wneud 2-week placement a mae yna gymaint o placement ar gael yn ystod y cwrs hefyd. Mae hynna yn unique i Bangor sy'n gret.